do sana. Lay dapet do sana bare bantuan do sana. De ko ete yo indak do sana. Da dapet ete do. Yo baalai. Kalau orang lay dapet sana. Tapi kawan ete matana mancal mananyo kete. Te, lay dapet bare bantuan ete. Indak do. De cari orang situ orang nampak dapet bareh kati wali orang bakalang gadang sana. Itu kecek kawan ete do mah. Ikon apa tu dapet tak dapet do sana. Kalau tidak tanya mah banyak yang harus dapet, tidak dapet doh. Baal itu sian kau salah no sana. Adolah kawan menanyo cik lai. Nur, le dapet kau ada bantuan indak dan do sana wali do. Tanya etik cerita indak wa sana jorong do. Ada bisa lo itu salah do. Kadang-kadang nak rasa kiawa dak do di situ. Tuang lai pek na lain rasa kiawa. Dak dapet dari pemerintah wak mah. Aduh Tuhan mereka bagi jalan tewak rasa kiawaknya. Sabar sih sana, ndak dapet ke sana ya. Jangan berang sana, jangan pakai hati sana. Berarti yang dapet pada bantuan wah, kau nyobai kasih tahu dapet pada bakalang gadang, baluku panjang, berarti yang tak dapet go berarti moral lebih tinggi daripada orang sana. Anak ndak seru do mah. Nyojua sudah tu guys, nyojua guys. Itu ndak seru. Aku nan dapet kok mah. Onde. Bai buati. Itu lah sana.